Poštovani slušalci Radio BiH Dijaspore, evo nova priča o našim posebnim mjestima u Bosni i Hercegovini. Nalazim se u Glamoču. U blizini je mjesto Jakir. Naravno sve je to opština Glamoč. Ovo što vidite ispred vas ili ispred mene je u stvari jedno svjetsko čudo. A svjetsko čudo je to da ovaj kamen koji je težak par tona, ovako to moja slobodna procjena, stoji u stvari na 3-4 kamenčića. Ljudima je običaj da kažu stoji u zraku, mada je to naravno nemoguće, ali on zaista stoji na 3-4 kamenčića. I evo, sad ćete polako vidjeti, ja ću se potruditi da vam snimim. Evo vidite dole, vidite zrak, vidite u stvari svjetlo sa druge strane. Evo sa ove strane, pa ću proći sa svih strana. Malo ćemo, evo vidite, to vam je sa druge strane kamena svjetlost. I možda ako ovako stavim, da će se još bolje vidjeti. Ja sam sad legla, nećete vjerovati, skroz, da bih mogla što više da prikažem. Evo ovako vidite. Evo, pogledajte. Evo kamenčići se unutra čak i vide. Evo i tamo s druge strane. Pokušat ću s druge strane su također da snimim. Evo vidite. Nažalost, mi sami ne znamo šta imamo. Ne znamo vrijednosti koje bi svijet da ima napravio od ovoga svjetsku atrakciju i ljudi bi dolazili da se čude, da dive kako je to moguće da ovako jedan... Evo, pogledajte, ovdje se još najbolje vidi. Evo, vidite. Evo. Evo. Pogledajte, ispod kamena, sad vidimo onaj drugi dio gdje sam malo prije bila. Evo ti par kamenčića na kojima kamen stoji. Nevjerovatno, ali istinito. Evo vidite. Legenda kaže, vidite da je kamen sasječen kroz sredinu. Legenda kaže da nekada davno, u neka davna vremena su ovaj kamen bili ukrali i odnijeli u jedno selo jer su htjeli da ga iskoriste za gradnju kuće ili ovako nečega. I onda su ga htjeli prepoloviti sa testerama ili s čim već. U to doba htjeli su ga prepoloviti da iskoriste kamen, znači sa 2 dijela, i iz tog kamena je potekla krv. I onda je on vraćen, ljudi su se prepali, vratili ga na mjesto. Dakle su ga donijeli i ostalo je ovako da eto stoji na tih par kamenčića. Naravno, legende su uvijek tu da u njih vjerujemo ili ne vjerujemo, ali tako se priča, tako se kaže. Evo sad sam s druge strane, evo vidite, kad spustim ovako, trudim se da što niže legnem, što bi rekli, evo vidite. Da biste vi mogli zaista vidjeti te kamenčiće, malo ćemo privući. Evo ga. Ovo je zaista za rubriku vjerovali ili ne. Eto, ako vas put nanese u Glamoč, obavezno posjetite i pitajte gdje se nalazi kamen, jedno od svjetskih čuda, koji tu stoji onako sam. Oni koji znaju ga ponekad posjete i to je to. Evo, prelijepo Glamočko polje, mjesta oko Glamoča, divna, fantastična, čista priroda i sve više napuštenih mjesta. Eto, toliko dragi moji. Naida Ribić, Radio BiH Dijaspore.